Isazi sezomthetho U Mda Mda waba ummeli iminyaka engaphezu kwengamashumi amane yonke. Ubehlanganisa iminyaka eyikhulu edla anhlamvana kulempelasonto. Ense iminyaka elikhulu ephila, eligqwetha neselele isidla umhlala phansi, likhumbula imeko ezazingekho ntle ngethuba lisebenza phansi kwenkqubo yocalucalulo. Umda uthi imeko zelo xesha zamvimba ithuba lokuba azibonakalise kwisakhono sakhe, kodwa loo nto zange imtyhafise. Belubaluleke kakhulu kuba ke nabantwana aba it encourages them xa bebona umntu wabo bathande ke ngoku awusimi phambi kwabaya kuba nazika niphikisana ba bendinganikwa nanazika le kuba matyala ke ngonje ke mkhe ndiye nasekhotha bendinganikwa nento ethi ndithi draw isummons ndithi draw i-pleading zezi hayi ndihlala kulaa native office phaa yabelungu. Umda wayengumzekelo kwabo babelandela icandelo lomthetho. Uyawukhumbula uba umntu oligqwetha ugcina izinto zabantu eziquka nemali. Utata uMda akazange achaphazeleke kwinto edibene nokungapheleli okanye ukutyiwa kwemali yabantu, iclients zakhe, imali engeyo yakhe. Umda waye wapapasha incwadi ethi The Struggle and Hope phambi kokuba abe neminyaka engamashumi 96. Ndingulubaba lotata kwiindaba ze-SABC eMpuma Koloni.